Kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejata enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Kerna momo banci sinen i bas si enggo ibagiken man banta sekalak-sekalak. Kata penaruh. Meriah ukurta pulung i bas mengketi kebaktin Minggu Trinitatis enda. E me Minggu i ja gerejanta nggejapken keleng ate ras pengarak-ngarak Dibata arah pengidahna kerna Tuhan Dibata si telu sada, e me Dibata Bapa, Anak ras Kesah Si Badia. Minggu enda iajuk kita nggejapken kinirsadan Dibata alu nehken padanNa, si benaken arah Dibata nepa doni ras isina seh ku karya keselamatenNa arah Tuhanta Yesus Kristus. Ras bage pe nemani Kesah Si Badia seh ku pendungi jaman. Perpulungen, iundang kami kam tedis. Mari sipuji Tuhan alu kitab ende-endenta si endeken ras-ras. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus Tuhanta, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Kejuah-juahen jadi sikerajangen kalak si ngerembakken dirina ras Dibata, bage pe si njaga kiniersadanna ras Dibata. Kekelengen ras kemulian Dibata si nemani kegeluhenta, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata si jadi bahan invokasionta i bas minggu enda ibuat i bas kitab Lukas 2 ayat 32, katana bagenda, "Bali ras terang si ersinalsal man bangsa si deban, gelah reh ndahi Kam, e me terang si mereken kemulian man bangsaNdu. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia arah Kitab Ende-endenta. Perpulungen si ikelengi Tuhan, enggo banci kam kundul. Pujin man Dibata Bapa, Anak, ras Kesah Si Badia. Dibatanta erdolat dingen erkuasa. Enggo itepaNa langit ras doni, rikut ras kerina isina alu mehuli. Ipuji kami Kam, Tuhan, Kam Dibata si erdolat dingen erkuasa. Jesus Kristus si enggo reh ku doni enda, reh Ia maba perdamen ras keselamaten arah kematen i kayu persilang. ItalukenNa kematen, jenari nangkih ku Surga guna nikapken ingan man manusia. Ipuji kami perbahanenNdu si mbelin. KematenNdu nelamatken kami si perdosa. Dibata tetap njagai dingen mere kepentaren man banta arah Kesah Si Badia, seh maka la kita melumang dingen talu ibahan doni enda. Ipuji Kam, o Tuhan, gegeh ras kepentarenNdu kap si erbahan kami ngasup naluken perbeben doni enda. Si penangkih pujinta man Dibata si Telu Sada, alu ngendeken rende kita i bas Kitab Ende-endenta. Kinata kegeluhen manusia. Dibata enggo ncidahken kemulianNa, mereken perkuah ateNa arah Jesus Kristus, ras njagai kegeluhenta arah Kesah Si Badia. Sikejap nge ndia pendahin Dibata e i bas kegeluhenta? Mari radu ras kita ku bas paksa teneng. Paksa teneng enggo dung. Mari tole siakuken dosanta arah ende-endenta, rende kita i bas kitab ende-endenta. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari radu ras kita tedis. Berita pengalemi dosa. Itandai Dibata nge manusia i bas kinilangasupenna ngerembakken diri man Dibata si Badia. Maka nina, "Kutamaken me undang-undangKu ku bas pusuhna, janah Kusuratken me ku bas ukurna." Tole nina, "Kulupaken me dosa-dosana ras perbahanenna si jahat." Sibuat i bas Kitab Heber 10 ayat 16b ras ayat 17. Bagem nina Dibata man banta kerina. Amin. Si penangkih pujinta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, arah ende-endenta rende kita i bas kitab ende-endenta. Perban dareh Yesus. Dame mekap pusuhku, kerina perban dareh Yesus. Labo perban bujurku, kerina perban dareh Yesus. O dareh Tuhanku, si nterem ningku, badia geluhku, kerina perban dareh Yesus. Perpulungen si ikelengi Tuhan, enggo banci kam kundul. Seh kita ku bas ngoge Kata Dibata bagin si pemena, mari sibuka kitab pustakanta, si jadi bahan ogenta i bas minggu enda, e mekap terbuat i bas kitab Johanes, bindu 1 ayat 29 seh 34. Mari sibuka kitab pustakanta, Johanes 1 ayat 29 seh 34, iogeken kami man banta kerina. I teruh perikop, Anak Biri-biri Dibata. Pepagina idah Johanes reh Jesus ndahi ia. E maka nina Johanes, "Nehenlah, enda me Anak Biri-biri Dibata si ngangkut dosa doni enda. Kerna Ia me katangku asum ningku, pudin Ia reh asa aku, tapi belinen Ia asa aku. Sabap ope denga aku tubuh pe Ia enggo lit. Aku pe nai labo kutandai Ia, tapi guna mpentandaken Ia man kalak Israel, reh aku mperidiken alu lau." Tole nina Johanes, "Aku pe nai labo kueteh ise Ia. Tapi Dibata si nuruh aku mperidiken alu lau, ngataken man bangku nina, 'Adi idahndu pagi Kesah Si Badia nusur janah ringan i bas kalak manusia, Ia me si mperidiken alu Kesah Si Badia.' Enggo kuidah Kesah Si Badia e nusur i Surga nari bagi nderpati janah ringan i bas Ia. Kukataken man bandu maka Ia kap Anak Dibata." Ya. Terjeng seh jenda pengogen Kata Dibata bagin si pemena. Ketuahen kalak si begiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, Kam Tuhan si nepa langit ras doni enda, Kam Tuhan si nelamatken kami arah penebusen AnakNdu Yesus Kristus. Kam ka Tuhan si reh arah KesahNdu si Badia guna nemani kami i bas kami ndalani kegeluhen kami. Genduari Tuhan, i bas Minggu Trinitatis enda, ate kami megiken sada bagin perenungen i bas Pustaka Si Badia nari. Tuhan, i bas kami ngoge la lit pengertin, la lit kengasupen kami ngantusisa adi la kin KesahNdu si Badia jine si mereken pengertin man kami, si masu-masu kemahenNdu pe. E maka mindo kami, Tuhan, gelah kuasaNdu si ndemi ingan enda bage pe rumah kami kerina, gelahna amin gia kami ngikutisa arah tayangen i bas YouTube enda, tapi kami tetap banci ngaloken kataNdu enda alu pusuh si siap ras tuhu-tuhu kami nggit iubahken arah kataNdu. Bujur Bapa si ni Surga, reh kami i bas gelar Yesus Kristus. Amin. Kejadin bindu 1 ayat 26 seh 31 si jadi bahan khotbahta. Kejadin 1 ayat 26 seh 31 iogeken kami. Nina Dibata, "Genduari sijadikenlah manusia si sentudu ras tempasta, si menam seri ras kita, gelah ikuasaina kerina nurung, perik-perik, bage pe kerina asuh-asuhen ras rubia-rubia si meliar, subuk si galang ras si kitik." E maka ijadiken Dibata manusia si sentudu ras tempasna, dilaki ras diberu ijadikenna. Ipasu-pasu Dibata manusia ndai nina, "Ertuahlah kam jadi nterem, demi dingen taluken doni enda. Kuasai kerina nurung, perik-perik i awang-awang, bage pe kerina rubia-rubia i daraten. Kubereken man panganndu kasa sinuan-sinuan si erbuah i babo doni enda, ras kerina batang kayu si erbuah si lit sinuanna i bas buahna. Tapi man kerina rubia-rubia i daraten ras man perik-perik i awang-awang, Kubereken dukut-dukut si meratah ras sinuan-sinuan si erbulung man panganna." E maka jadi me bage. Kenca bage itatap Dibata, janah idahna maka kerina si enggo ijadikenna tuhu-tuhu mehuli. E maka ben me wari, jenari siang ka, e me kap wari si peenemken. Syalom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen. I bas wari Minggu enda pe isapa kami kam, baik kam si i bas Samarinda, bage pe mungkin kam si ngikuti i bas luar runggun Samarinda nari, salam mejuah-juah man banta kerina. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mungkin kai si oge kita enda, mulai kin kita sekolah minggu enggo sihapal urutan-urutan tinepa, maka wari peenemken si itepa Dibata e me kap manusia. Jadi, jelas bahwa i jenda ikataken manusia, dilaki ras diberu, itepa Dibata sue ras tempasna. La lit perbedaan i bas si e, e maka radu meherga kita i lebe-lebe Dibatanta. Jadi, adi lit kita si memandang rendah teman erkiteken perbedaan-perbedaan, e maka banci jadi tanda tanya. Gundari i bas sosial media, ada satu perbincangan yang lagi hangat dibicarakan, e me kap soal orang kulit hitam. Ternyata teman-temanta si berkulit hitam sudah sangat mengalami diskriminasi sejak lama. Janah enda siakap di luar Indonesia. Siakap enda terjadi orang kulit hitam di Amerika atau di luar negeri sana. Kepeken teman-temanta i Papua pe sangat merasakan diskriminasi ini. Bahkan teman-temanta si Papua, si ia kuliah i luar Papua, entah ia merantau ke Pulau Jawa, misalnya ia kuliah bage, ia mendapatkan diskriminasi dengan kalimat-kalimat si merendahkan, erkiteken kai, erkiteken penampilan wajahna. Tapi adi rikutken Kata Dibata enda, adi Dibata nepasa pasti mehuli. Adi Dibata si nepasa, kerina manusia e penting. Warna kai gia kulitta, uga gia warna rambutta, uga gia bentuk hidungta. Ntah kam si pesek, ntah bagi aku e mancung kal, me mancung kal aku. Jadi, adi Dibata si nepasa, sue ras tempasna, la lit si kelas sada, kelas dua, e la lit. Ya, jadi manusia itepa Dibata alu tujun kai, kerina kita seri tujunna, jadi alat Dibata. Kita jadi tan Dibata, kita jadi nahena, guna mpesikap doni enda bage pe guna kemulian Dibata. E maka kita ngenca si iberekenNa kula, ukur ras tendi. Si oge ndai i bas bahan khotbah enda, manusia itepa Dibata ras isuruh engkuasai. Kata-kata enda ya, engkuasai nurung, perik, engkuasai asuh-asuhen, rubia-rubia, ertuah jadi nterem, taluken doni enda. Kalimat enda rusur kap isalahpahami. Seolah-olah adi siartiken bagenda saja, kita jadi raja, kita jadi penguasa doni enda. Perpulungen si nikelengi Tuhan, payo memang kita ibereken Dibata akal pikiran. Bali ikataken bas Masmur 8 pe, manusia e me kap tinepa Dibata si meganjangna. Sangat baik iatur Tuhan kerina tinepa. Manusia ibereken Tuhan privilege atau hak istimewa ngelola doni enda, mengelola bumi. Tapi kenca Adam dan Hawa, manusia pertama, jatuh ke dalam dosa, ceda enggo hubungan Dibata ras manusia, ya, bage pe hubungan manusia ras tinepa Dibata si debanna. E maka lalap ka kita ngatakenca kita manusia tinepa si meganjangna, padahal manusia pertama pe enggo jatuh dalam dosa. Jadi ula sianggap superioritas-ta enda abadi, ya. Lang, doni enda labo sikerajangen manusia, doni enda sikerajangen Dibata kap. E maka i bas Institutio Calvin ikataken, orang yang mengenal Allah pasti mengenal dirinya. E maka penting nge sitandai ise kin Dibata, janah sitandai ka ise kin kita, seh batas i ja kin kita. Kita tahu untuk apa kita diciptakan, ya. Allah itu Allah yang sudah menciptakan dan Dia pun terus bekerja merawat ini, dan Allah juga memberikan ruang yang bebas guna kita manusia banci merefleksikan uga kita mengalami Allah dalam dunia ini, uga kita bertumbuh iman kita sebagai yang diciptakan segambar dan serupa dengan Allah, ya. Banci ka kita menikmati alam enda si itepa Dibata. Banci ka kita menikmati makanan yang Tuhan sediakan dari ciptaan-Nya sendiri. Kiniulin Dibata e teridah i bas tinepana. Doni enda, manusia ras rubia-rubia. Tapi harus siinget sebagai kita manusia, manusia bukan pemegang kedaulatan atas alam, tapi manusia sebagai penatalayan Allah. Artina kita me wakil Dibata e, kita me kawan sekerja Allah. Jadi, adi manusia ngelakoken hal si merusak doni enda, itu pun menjadi dosa di hadapan Tuhan. Arah kerusakan-kerusakan alam si ilakoken manusia, ise ka si terkena imbasna? Kita kang, manusia kang. Kebakaran hutan, asap yang beracun itu ulah manusia juga. Banjir terjadi karena manusia menebang pohon dan menumpuk sampah. Ya, uga maka lit hewan-hewan liar kiam ku kota, ternyata habitatnya juga dirusak untuk pembangunan. E makana gundari enda, tinepa Dibata tuhu-tuhu mehuli, enda si jadi temanta i bas minggu enda, gelah banci sipekena, ya. Sebabna adi guna kebutuhan manusia, artina kebutuhan si rikutken pertoton Tuhan si rusur ibelasken kita, makanan kami yang secukupnya, cukup hasil bumi ini mencukupi, memenuhisa. Tapi adi guna memenuhi keserakahan manusia, bumi pe menangis, ya. E maka gundari enggo melala igerakkan, igalakkan gerakan go green, gerakan zero waste, ya. Bagi bas Samarinda enda mungkin enggo ka lit setahun kita lanai ibereken kantong plastik sanga kita belanja i bas pusat perbelanjaan, harus ibaba kantongta sendiri. Waktu kita beradaptasi dengan kebiasaan ini mungkin susah, ya. Tah enggo piga kali, ialah ka sibaba tukur ka. Mungkin kantong yang go green ah ndai pun sudah banyak ada di rumah kita, ya. Tapi gundari kita enggo terbiasa, sebab kita memulai dari hal-hal sehari-hari. Perpulungen si nikelengi Tuhan, ntah pernah ibegi kita, lit salah sada penggerak aktivis lingkungan enda, ia memberikan tuduhan yang cukup pedas man kita, kalak Kristen, nina kita nge erbanca doni enda ceda. Sebabna kai, sope nai lenga lit agama Kristen, sope nai hanya menyembah agama-agama nini, animisme, e kerina pengajarenna enda ngatakenca pohon si e keramat. Bas pohon si e banci tamaken cibal-cibal, banci bereken persembahen. E maka ula kita berani-berani menebang pohon, nina. Jadi, marenda terjaga gara-gara si e. Masuk nina kalak Kristen, ikataken, "Ah, kerina berhala, labo lit, kita nyembah ku Dibata saja." Alu bage kalak lanai rukur untuk menjaga alam. Ya, jadi ikataken i jenda ada tafsiran yang tidak bertanggung jawab juga yang mengutip rembang ka pas bahan khotbahta sekali enda, ikatakenna Pustaka Si Badia kalak Kristen ah pe ngataken manusia harus naluken, engkuasai doni. Ya, e maka ikataken kita me penyebabna. Alu bage, i jenda harus kita membuktikan, me bage, ya, bahwa e tafsiran si salah. Kata taluken kuasai imaksudken i jenda gelah manusia banci mabai kerina tinepa e berfungsi ras erguna sentudu ras sura-sura tinepana, e me Dibata. Kita manusia si ibereken hikmat, e maka tugas e man banta iendesken. Ya, harus kita rukur, guna kai kin itepa Dibata lawit, guna kai itepa Dibata hutan, guna kai itepa Dibata erbage jenis batu-batuan alam. si pasti labo guna icedai, labo guna ieksploitasi. La mungkin Tuhan nepa sesuatu, serahkenNa man banta engkelolasa guna sicedai, lang. Pasti guna kinulin. Alu bage harus kita membuktikan tuduhan kalak enda, maka nina kalak Kristen mendukung eksploitasi alam, enda la benar. Kita erkiniteken, tapi kita pe bersahabat dengan alam. Justru arah Kata Dibata enda kita jadi nginget, ya, Tuhan Dibata nepa doni enda alu mehuli. Jadi i bas tugasta selaku wakilNa, enggo tugasta njagasa bagi sanga itepa Dibata. E mekap tuhu-tuhu mehuli. Jadi ulanai misalna kita liburan, dung kari misalna pandemi COVID enda, enggo banci ka kita suatu saat ku pantai, ula kita dung menikmati pemandangan yang begitu indah, sitadingken je sampahta, sampah i japa pe. Harus kita enggo belajar berubah menjaga kebersihan. Bage pe bas gereja-gereja gundari enggo melala gerakan tanam satu pohon satu keluarga, e maka dungna jadi gerakan tanam 1000 pohon, ya. Lit ka gerakan mengurangi plastik i bas ibadah-ibadah. Sediaken je ingan isi ulang, si baba-baba botol minumanna. Banyak gereja si enggo ipraktekkenna, termasuk piga-piga GBKP pe enggo, ya. Jadi pernah pelayanan pe adi melayani ku gereja si deban, enggo ka ikusikkenna, "Besok jangan lupa bawa minuman sendiri ya, kami tidak lagi menyediakan aqua gelas," nina. Tah banci ka enda si contoh bas kita runggun Samarinda, me bage. Perpulungen si nikelengi Tuhan, sada hal si cukup menarik iidah kami, kepeken i bas kita kurang lebih 3 bulan ngkurangi kegiatan i darat rumah, lebih banyak di rumah saja, melala kepeken perubahan alam si terjadi. Ternyata alam itu semakin bersih, langit semakin cerah, air semakin jernih, udara semakin segar. Ya, mungkin adi kita bas Samarinda enda labo teridah kal ari, idah kita bagi-bagi ka nge, mbue kang si la ngikuti anjuran di rumah saja. Mungkin si tetap kam erdahin, apa boleh buat la lit pilihen me bage. Adi kam bas dalan, kam ka ngatakenca, "Ah, tetap nge kuidah rame bas dalan ah, tetap nge kuidah kalak beraktivitas." Jadi mungkin adi bas Samarinda labo teridah kal perubahan enda. Tapi si paling dekat Jakarta, teman-teman kade-kadenta si i Jakarta, ikatakenna, "La enggo pernah idah kami bage cerahna langit. Biasana polusi, tapi kepeken 2 bulan terakhir enda dari balkon rumah banci iidah langit bersih," ya. Jadi kepeken walaupun hal enda geluh kita selama pandemi COVID-19 enda sada hal si merat, ianggap enda erdahin pe mesera, lit deba potong gajina, lit deba irumahken, bahkan kam mungkin perpulungen lit kam si i-PHK, ternyata masih ada satu hal titik cerah yang positif, yaitu bumi kita yang sudah lama menangis, sudah lama rusak, jadi punya waktu untuk pulih. Dan kalau bumi semakin sehat, kita pe semakin sehat. Siapa yang tidak mau air jernih, udara bersih, dan matahari pagi yang bisa menjadi kesehatan itu bisa kita serap vitamin dari situ, ya. Supaya kita bisa merasakan hidup dalam damai dengan semua ciptaan. Perpulungen si nikelengi Tuhan, engkai maka kita ngerana kerna alam i bas Minggu Trinitatis enda? Tinepa Dibata tuhu-tuhu mehuli, nina temanta. Jadi, adi si inget marenda kita, adi belajar kerna dasar-dasar orang Kristen, ya, lit dua cara Dibata si telu sada e menyatakan diri. Arah penyataan umum ras penyataan khusus. Penyataan umum arah alam, penyataan khusus arah Kristus Yesus. Jadi, bas penyataan umum enda, Allah menyatakan dirinya lewat alam semesta. Arah gunung, udara, pohon, air, ras si debanna. Jadi, kita ngidah alam si inget ise si nepasa. Kita mengagumi keindahan pemandangan alam, kita juga memuji Tuhan yang sudah menciptakan alam yang begitu indah itu. Alu bage jelas man banta, dikuni si lakoken perbahanen si merusak alam atau kebiasaan geluh si la bersahabat dengan lingkungan, i je kita la ngergaken Tuhan si enggo nepasa alu mehuli. Nah, sebalikna, adi sijaga bumi enda, artina kita pe enggo ngehamati, menghormati Tuhan Sang Pencipta. Jenari lit penyataan khusus. Allah menyatakan dirinya lewat Tuhan Yesus Kristus. Melalui ndai ogenta Yohanes 1, arah Yesus Kristus mpetandaken, Dibata mpetandaken diriNa. ras petandaken kai sura-surana, e me guna nelamatken manusia. Kenca manusia erdosa, kenca enggo ceda image Dibata e i bas diri manusia, ras ceda ka hubungan manusia ras Dibata, Allah yang berinisiatif memperbaharui hubungan ini. Allah yang ingin berdamai kembali dengan kita manusia, karena Allah adalah pengampun. Ya, jadi iberekenna Anakna si tonggal, Jesus Kristus, si igelari i bas ogen ndai Anak Biri-biri Dibata. Engkai maka bage penggelaren man Tuhan Yesus? Enda erkawiten ras tradisi Israel si mpersembahken biri-biri si nguda denga jadi persembahen pengalemi dosa. Maka inget kita si maba peraturan-peraturan e, si maba biri-biri e, adi nai kalak Israel, harus itamakenna tanna ku babo biri-biri si ibabana e, gelah e jadi simbol maka biri-biri e si enggo ngangkut dosana, si enggo maba dosa kalak enda, e maka biri-biri ndai ipersembahken imam jadi persembahen pengalemi dosa. E maka ikataken Tuhan Yesus Anak Biri-biri Dibata, erkiteken Tuhan jine si berinisiatif erdame ras manusia, e maka Tuhan ka si nikapken Anak Biri-biri e guna ikorbanken. Penyaliban Tuhan Yesus, darehna si mambur ras kematenna enggo jadi korban penghapusan dosa kerina manusia, aku ras kam. Tuhan Yesus ngangkut dosa doni enda. Puji Tuhan. Alu bage nggeluhlah kita sejauh mungkin dari dosa dan sedekat mungkin dengan Tuhan. Kita si tek man Tuhan Yesus, kita enggo erdalan i bas koridor si benar, ulanai min kita mbewat-bewat, ya. Bage pe Tuhan Yesus pe isebut Anak Dibata, Yohanes Peridiken atau Yohanes Pembaptis nina labo minter itandaisa Yesus. Tapi lit tanda si ipebetehken Dibata, ya, kari adi iperidikenndu, lit kari Kesah Si Badia nusur i Surga nari bagi nderapati, e me Anak Dibata, e me Yesus Sang Mesias ndai. Ya, jadi Yohanes Peridiken pe nandai Tuhan Yesus arah kai? Arah Kesah Si Badia. Kesah e me jadi tanda. Kesah Si Badia e si mereken tanda man Yohanes gelah banci itandaina Yesus e si e jelmana. Si bage ia ciri-cirina. E maka kita pe arus nge nandai Tuhan Yesus arah pengajaren Dibata, arah Kesah Si Badia, gelah tuhu-tuhu penandaita e. Payo kita banci nandai Tuhan Yesus arah ngoge pustaka, tapi sanga kita ngoge tetap sipindo Kesah Si Badia si ngajari ras si ngelayasi. Payo kal kita banci mengalami Tuhan i bas geluh si tep-tep wari, tapi arah pengajaren Kesah Si Badia maka banci sigejapken kerina e jadi Tuhan si ngaturkenca. Lit sada pendeta si enggo profesor ia, gelarna Pendeta Joas Adi Prasetya, ioge kami bukuna, ibegiken kami ka piga-piga seminar online-na. Ikatakenna Allah Tritunggal itu topik yang berat untuk dibicarakan. Adi ban seminar Allah Tritunggal 2-3 jam, nggak cukup. Tidak akan terjelaskan dengan gamblang, bage ya. Tapi Allah Tritunggal itu harus dihidupi dalam setiap pengalaman keseharian, dalam setiap teologia yang disampaikan melalui setiap khotbah. Allah Tritunggal ini harus terus disuarakan, terus dikhotbahkan, maka tidak lagi menjadi konsep yang asing bagi jemaat, ya. Jadi bukan sekedar konsep, tapi kita merasakan perannya. Kita alami dan kita hidupi setiap hari. I bas bukuna Labirin Kehidupan 2, nina bagenda. Kita nggeluh enda pe, tandana kita nggeluh me kita erkesah. Proses erkesah itu adalah menarik nafas dan menghembuskan nafas, sampai nanti kita menghembuskan nafas yang terakhir. Jadi, nina bagenda, i bas kita menarik nafas, kita sama dengan menarik energi, menarik semangat yang dihembuskan oleh Roh Kudus. Sitarik nafasta, kita menerima Roh Kudus. Dan setiap kita menghembuskan nafas, kita mempersaksikan Tuhan Yesus Kristus. Sebabna, adi sanga kita tarik nafas, kita la banci ngerana. Tapi kita hanya bisa berbicara saat kita menghembuskan nafas. Jadi di situ kita, setiap hembusan nafas kita harus mempersaksikan Yesus Kristus. Dan ada sedikit jeda antara tarik nafas dan hembuskan nafas, yaitu momen diam sebentar, ya. Momen itulah Allah pencipta dan pemberi kehidupan itu kita ingat. Jadi bage ia, nina, merasakan Allah Tritunggal itu sesederhana bernafas. Bage perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas kerina dampar kegeluhenta, Dibata si telu sada hadir. Sanga nepa doni enda, seh asa genduari Dibata si telu sada e tetap erdahin, guna kiniulin, gelah kerina tinepa mehuli. Amin. Mari ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, ikataken kami bujur man bandu, kami enggo megiken katandu i bas wari Minggu Trinitatis enda. Ajari kami, o Tuhan, gelah banci kami menjadi pelaku-pelaku firman, labo hanya si megi-megikenca saja. KesahNdu si Badia si nampati kami ngelakoken kai si enggo ibegiken kami. I bas Yesus Kristus reh kami ngadap man bandu. Amin. Asa bancina mari ras kita kerina tedis. Marilah siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhun Dibata, Bapa si sibar kuasana, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul. Genduari seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Marilah siendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan rikut ras pengakun keriahen ukurta bagi si iakuken Raja Daud i bas Kronika 29 ayat 17 nina, "Kueteh maka Kam si nguji pusuh peraten dingen meriah iakapNdu ras bangsa si ertutus ate. I bas pusuh peraten si bersih ras bujur, meriah ukurku merekenca enda kerina man bandu, janah kuidah kuga bangsandu si enggo pulung i jenda alu meriah ukur maba persembahen-persembahen man bandu." Tupung si pepulung persembahenta, ras kita rende i bas Kitap Ende-endenta. Sikataken bujur. Mari ras kita ertoto guna persembahen bage pe pertoton syafaatta. Ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, i bas kesempaten kebaktin minggu enda, tanda riah ukur kami, Bapa, enggo ipepulung kami persembahen kami, pengataken bujur kami man bandu. Alokenlah Tuhan persembahen si enggo ipepulung enda, gelah banci tetap ipakeken gerejandu sentudu ras sura-surandu. Bage pe Tuhan si tading i bas anak-anakndu, Kam Tuhan si masu-masu, si ngelipat gandaken, janah banci Tuhan enda kerina ipakeken kami guna memenuhi kerina keperlun-keperlun i bas geluh kami. Bapa kami si ni Surga, i bas wari Minggu enda pe Tuhan, i ja kami tetap masih beribadah i bas rumah masing-masing, tapi arah pemerintah kami enggo mulai isuaraken kerna new normal, ntah pe normal yang baru, tatanan kehidupan yang baru, kenca enggo kami ngelewati pandemi COVID-19 enda, mindo kami man bandu Tuhan, gelah i bas persiapan-persiapan menuju new normal enda, banci matang kerina persiapan. Man kami gerejandu pe Tuhan, si berencana mengembalikan kebaktin-kebaktin kami alu perjumpaan si tatap muka, janah banci kami pulung tetap i gereja kami i bas gedung yang sama, i bas kami mempersiapkan si enda kerina Tuhan, pasu-pasu Tuhan min. Ajari gelah kami la lepak, gelah kami la justru menjadi menimbulkan masalah yang baru, tapi kami benar-benar rindu untuk bisa bersekutu kembali. Tuhanlah si ngajari kami kerina serayandu i bas muat keputusan-keputusan si terbaik. Bage pe Tuhan, i bas pemerintah kami si enggo menyuarakan akan kembali sekolah seperti biasa. Sekolah-sekolah akan dibuka, anak-anak kami akan kembali keluar dari rumah dan bersekolah, berkumpul dengan teman-temannya. Sada sisi meriah ukur kami, Tuhan, tapi Tuhan, jujur selaku manusia, kami pe lit kekhawatiran. Enggo me pas, enggo me benar tindakan enda. E maka Tuhan, ula min kami lit si mekarus i bas si enda. Tetap ijaga Tuhan, tetap ilindungi Tuhan, pedauh Tuhan i bas pinakit khususna COVID-19 enda, khususna man anak-anak kekelengen kami, Bapa. Gelah tetap ukur orang tua enda dikune kari benar kembali sekolah seperti biasa. Mindo kal kami, Tuhan, gelah kuasandu senantiasa nemani ras erdahin i tengah-tengah kami anak-anakndu. Bage pe Tuhan, kami ertoto gelah gerejandu, khususna GBKP Runggun Samarinda enda, banci tetap nehken pelayanen si ngena ate Tuhan. I bas kebaktin Minggu, PJJ kami, PA-PA kami, kerina enda Tuhan banci ipersiapken serayandu ras pengurus-pengurus kategorial pe, pengurus PJJ pe isiapkenna kerina enda alu mehuli, janahna Tuhan, kerina perpulungenndu pe la erleja-leja, tapi kami tetap bersemangat kami guna ngikuti kerina kebaktin-kebaktin si iaturken gereja kami, baik enda masih secara online ras ilakoken i bas rumah masing-masing. Bapa si tetap ngajari kami gelah kami ngasup setia. Bapa si ni Surga, nandangi kerina ngawan ni perpulungen, nandangi kerina pertua diaken Nora Naras. Tetap Tuhan min si mereken kesehaten. Tetap Tuhan si mereken kami kinirsadan arih. Gelah Tuhan i bas masa si gundari pe, tetap kami nggit engkelengi GBKP enda. Tetap kami nggit ngelakoken kerina si banci membangun ras guna kemajun GBKP si malem enda. Bujur Bapa si ni Surga. Gelahna kami pe mindo maka ibereken Tuhan tetap kami kenyamanen guna tading i bas kota Samarinda enda, nandangi pemerintah kami i bas kota enda pe Tuhan tetap ipasu-pasu Kam, gelah kami banci pe hidup dengan nyaman dan aman i bas kota enda. Enda me Tuhan pertoton syafaat kami, janah kami pe la lupa notoken kekelengen kami si berulang tahun i bas minggu enda, bage pe ulang tahun perjabun. Itotoken kami pertua Bapa Karin Bukit berulang tahun 10 Juni, Bapa Queen Surbakti 11 Juni, Bapa Timoti Bangun tanggal 13 Juni. I bas si e Tuhan, pertambahan usia anak-anakndu enda, Tuhan si mereken umur si nggedang, Tuhan si mereken kesehaten, Tuhan si mereken hikmat kebijaksanaan, guna kerina kekelengen kami enda Tuhan banci makeken kegeluhenna enda guna jadi sira ras terang i bas i ja pe ia ringan. Bage pe Tuhan, hut perjabun keluarga Bapa Kenzo Tarigan i bas tanggal 10 Juni. Tuhan si masu-masu tetap keluarga enda Tuhan, bapa, nande ras anak-anak i tengah jabu. Kerina anggota jabu enda senantiasa ipasu-pasu, ijagai Tuhan. I bas masa-masa si gundari pe Tuhan tetap ersadana ukurna, terkhusus Bapa Kenzo ras Nande Kenzo, gelah tetap Tuhan banci ncidahken kegeluhen keluarga Kristen si ngena ate Tuhan saja. Bujur Bapa si ni Surga, enda me pertoton syafaat kami si ipenangkih kami erkelangken Yesus Kristus. Amin. Asa bancina, mari ras kita kerina tedis. Mari sisehken perpadanen man Dibata. Dibata me si mereken kegeluhen, jenari iberena kegeluhen si mbaru man bandu arah Yesus Kristus, janah tetap ipelimbarui gegehndu arah Kesah Si Badia. Erpadan aku, Tuhan, ateku ngergaken kegeluhen si iberekenndu. Erpadan aku, Tuhan, tetap ngusih perbahanenndu si enggo ituduhkenndu i bas Jesus Kristus. Erpadan aku, Tuhan, tetap makeken kepentaren si enggo ijujurkenndu arah Kesah Si Badia. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, rende kita i bas Kitab Ende-endenta. Mari radu ras kita ertoto bagi pertoton si niajari Tuhanta Yesus Kristus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemi salah kami bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berelah perukuren ras kinitekenndu ipelimbarui Dibata, alu bage ngasup kam njagai dirindu, bage pe njagai persadanndu ras perpulungenna i bas keleng ate. Guna si e alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Kemalemen ate si rehna i bas Dibata nari, si la terukuri manusia, elah si ngarak-ngarak kegeluhenndu, erpalasken persadanndu ras Kristus Jesus. Amin. Guna ndungi ibadahta bas minggu si sendah, mari sekali nari ras kita i bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Paksa teneng ngudung, Tuhan si masu-masu kita kerina. Selamat wari Minggu.